Hamren arongsopi arlo hithi kulat malom aketer kethu ke-oi do-an ta kapangthir asai kapaklemji aphan Hamren Municipal Board pen bangphu kepekpon tangdo. Hamren hithi kimi aphan banghini lapen hithi barim aphan banghini kepekpon do pusi chinidun. Bonta ko-an ma asai kacheklem nangji ateng cheklempon un-e pusi alanglitum pen chethanpon. Kopu koson apotsi sai kacheklem akatora kedo ma alamthe langdam-ik sinang. Hamren arongsopi ta nonke rongsopi nangthebom apotsi arnivang ta karkok karphek lapen kapangthir nangji asai ke jut un-e. Laso along Hamren Municipal Board pen kepekpon atum aphan ta asai pacheklembom. Bonta bainong abangke apor ateng pen kachelongle ajok jo parni kerengji aphan ta hajira asai cheklem nangkok. Laso ajok arnivang amat ke methang asai kacheklemji aphan akesung dokok pusi chinidun. Alanglitum abainong ke chiklo ejon sika suri phovet. Bonta chiklo ongdung abainong chelongle pusi pherangke atum aphan chethan rinti. Nangpilo. Seta non halaso pen nangpichot pen neli hisap ateng pulotangte, chiklo ningkoi anbak dokoklo bon pusi matha. Aphrang chiklo krehini lo mati. Chiklo krehini lo, anke non chiklo nerkep pleng-etlo mati ya. Amat chiklo ningkoi bak dokoklo bon. Ba pardun ron lo. Pu ya si neli ning matha. Mane kachehisap dam neli methang chehisap ateng ke pulote. Kam lapulo hajira chodunpo lapu abang anke boyar abang avar hubhap bi hubhap pon ke ha nang complain po pini amat klem nangji po emergency lapuson klem nang ahut ta dokok titilo. An netum kamatha abang, aja simet netum aphrang choningri choningrilo sar atum aphanta choningrilo. An achiklo jon vang nangpiver ve seta chiklo jonthom pen ephong nangpipon tha sar pu choningri ponlo. Seta halaso nangthaklo netum chingvai ponpo ya seta pusi nangchaklo he. Amat kosonson kepu pulone amat netum aphan nangpipedet. Nangpipelang laso aningkan apor abangke pu ya lo he. Amat netum non jasemet netum kachoningri dun abangke kachoningri nangtum abangke Team Karbi Anglong kejapon, sar Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo lapen dak, Hamren Newspaper Board a chairman atum aphan seme choningri ponlo netum labangso netum aphan un-an ke nangtum aphan nangtum netum aphan nanghon pon ra netum ta un-an pen keklem chepeduk ponji netum ning hanglo he. Netum amethang aboyar lo, netum amethang atown lo, netum ta kapangthir ponji abang netum adaito lo. An netum aphan ta ko-ansi nangkanghon ma netum ta la-an boyar pangthir unpo. Anke non netum keklem long, keklem nang ke netum dak ke banghini vet. Anke boyar kimi banghini, dak boyar ban banghini. Lapusonsi netum klem. Anke netum ta un-epo, anke non ta dodap adap prang bai pho pen netum vanglo thang langlung ta netum junlongle. Lasonsi non kedamtang an angbong ta lapusonsi netum klembomlo, chepeduk ponbom methang akamlo pusi chepeduk ponlo he. Sa netum abang ke bainong nangpi nangji abang ke nangtum nanghon nangjinsup ra nangrap duntha pu ya lo he. Mane netum abang ke, keduk si kachongdat tangderpo yo, kecholongle, hem piso isu pensi laso asaver suri phover atangka seta lapensi chepangrang-ilo mati. Ke phap pu hajira dun rong, pu abang, klem longle pute, puta terbang, ha inut bahin nang complain po, o var hubhap lo, bi hubhap lo yo pu pon ke, puta emergency puta klem nangpo, ha pu hajira ma chodunji, pu ma keklemji, lapusonsi siksak do.